di oro. Biba na mi porta, mi por biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Telvende bon bini den otro Herencia. Manera ku splika bo, Herencia ta programa kaminda abo na kas ta ser konosí un tiki mas di serka ku e persona, e deportista, e atleta, e músiko, artista. Nos ta laga bo ser konosí kuné. Anto e persona ku mi ta bai kòmbersá kuné awe ta un hende ku mi no a bis'é, pero mi ta gusta skucha su bos mainta. Tabata un di e lokutornan ku mi tabata gusta skucha. E manera ku e ta trese su notisia, su su horóskopo, masha great, masha trankil. Anto awe nos tin honor di kòmbersá ku señor Ernest Willems den nos programa Herensia. Ernest, bon bini. Danki pa invita mi. Mi ta contento di ta ei. E ambiente ta bon tambe. Si, nos ta den un tremendo ambiente aki. Si, esnan patras ta djis pe. No wak Depende no? No, ta djis pe de corda. Nunca ta tin un bon kla. Ernest danki pi a ricibi nos invitacion. Tur hende conoce Ernest Keke Willems manera tur hende conoce pero ken ta Ernest Willems como persona? Nos cuminsa tempo y mucha. Como persona un mucha bon mucha aunke hopi hende no ta kere pero mi ta bon mucha despues ora segun mi tabata crece bo sa mi ta bira un diki wel pero Ku tempu tambe trobe mas bo ta mas grandi bo ta bira bo ta bira mas serio. No seriedat ta un kos importante el a hunga un ròl importante den mi bida. Pasobra mi a mira asina tantu hende hasi kosnan robes pa drechi, ma sòru pa mi por hasi kosnan mas korekto i mas positivo. Ademas di esei, kòrda bon, komo yu. Di un inspector di polis, bo mesa no. Cada un fayo cu bo comete, e ta kere cu ta un cu tu ene cu tin cu bay prison bo ta. Con ta mi dje tempo ei, tempo di di nos como mucha, nos su mama, papa, rumannan? Hopi dushi, mi ta mi ta un temporada di mi bida cu nunca mi por lubida. Nos bon, nos mayornan tabata asina bon cu nos, nos no tabata falta nada. Tur loke nos ke awor ki ku mi ta hende grandi, despues ora ku mi mes a yu, mi a bin realisá ku nan tabata malkriá nos. Pasobra ora ora e yunan no tabata pidi nos no wak riba no wak riba. Ora e yunan ke tur kos, tur kos nan ta haña no. Anto pa motibu ku ami tabata kòrda semper no e kos si ku mi no ta bon, anto tin kos ku mi no tabata ke pa. Paso nan a pidi, nan tin cu haya. Pero bo sa, e compañero di mi aki ta gusta duna nan tur cos. Awor Ernest, nan ta bisa semper den un cas cu tin mas cu un ruman, semper tin pleitamento, tentamento, tin, semper tin cos. Den den Ernest su caso, cuanto ruman ta tanto con e tabata na cas? Nos tabata cinco ruman, nos cinco. Anto mi por bisa bo, bel ta un milager anto cu cerca nos si tabata Masha bon mes. Nos tur tabata bon. De bes en cuando ta logico cu esun ta haci un como bo gusta, pero den e den e hermandad, mi por yam'e asina, tabata un cos fabuloso. Nos a biba feliz cu otro, nunca nos ta tin problema cu otro. Manera mi a bisa bo awor, de bes en cuando si nos ta kinipi otro, brinca un rato, pero ta cos normal ora bo ta mucha. Pero por lo demas. No, nos nos a biba un bida emocional fantástico. Nos mama ta malcria nos con di modi asi. Anto ya, e streng, e parti di E mas man duro di mas tabata duro ta bin. Seke tata no, e tata ta un homber ku ta polis den e tabata den direkshon di polis etsetera e nan ta kere ku e ta kere hopi bia ku ora bin kas ta na Na trabou e ta na trabou e ta ainda. Bo sa kon e tabata masha serio anto ya pero danki Dios esei a pone ku ya nos tur a bira adultonan ku a biba un bida streng pero recto. Esey mi ta masha contento p'e. Ora bo ta mucha bo ta rabia no pasobra bo bo ke pa nan bisa bo nada. Pero despues bo ta bisa bo danki Dios mi ta tin tata ey. Danki Dios. Esey ta tende mi hopi ta bon. Si. Ora su tempo na skol, kua skol Ernest a bai? Kon ta te temporada di skol? Ernest bisa tabata bon mucha na skol, tabata gusta skol? Uh-oh. Bon, mi tabata bon mucha i no bon mucha, mi tabata tur dos. Skol tabata a bai semper bon, pasobra si e no a bai bon, mane mi a kaba bisa ku e tata ku nos tin ta un hòmber mi ku no ta hasi wega banda dje kosnan ei. Anto a bai bon, nos a bai, mi bai na skol te ora ku mi a yega na studia den komunikashon na universidat. Mi bo kea, mi bo lamenta. Ta bai bon. Nos a bai skol, a termina skol. Kua ta e skolnan? Kua bario nos a nase den dje? Mi a nase segun ami, pasobra mi ta chiki mi sa nunca mi a nase. Anto nunca mi no a interesa pa sa tampoco, pasobra pa mi no ta relevante. Anto, pero nos a lanta den un bario Pampun como mucha chikitu. Di ahi nos a bai biba na Mundo Nobo. Asina ei te mi ya sa ku Mundo Nobo tabata e kaminda ku mi mester a kere biba. Nos a biba den Saliña tambe un tempu, pa mi no lubida. Anto despues tur kos a bai den na Mundo Nobo. El a keda tòg un tiki den den bisindario. Si, awor aki nos ta bibando na, kon yama nos bario Lucia? Awor ki nos ta biba den un e bario di? Si, Seri Domi. Seri Domi. Seri di Domi. Anto wera nos ta bisa Seri Domi. Si, papiamentu no, papiamentu ta hopi, hopi. Si, e ta poco vulnerabel, bo tin cu papia nechi, bo tin cu trat'el bon. Claro. Awor, Mi ta kepe bisa ser don, mi nan sa, mi no tin gana pa nan sa ke ta ei. Si, no, esei esnan cu ta pre puntra nan mes no ta, no ta tin un hende sinta einan, pero semper bo mes sa, nan no ta gusta camara, nos ta respeta esei djis pa bo sa televidente cu tin un, bo sa tin un. Tin un ferry den banda ei ku ta yuda kosnan ke ta lubidá rato rato of koregí e kosnan ke ta bisa robes pa drechi. Nos ta komprendé, nos tin komprenshon p'esei, pasobra mi ta hopi ku e konta tin, ta hopi ku e kòrda tin. Mi ta bisa bo frankamente, ami lo tin hopi kos di lubidá, pasobra no ta tiki kos mas. Wèl, nos ta bawa den rato i ora aki kuantu kos nos por kòmbersá, nos por konta nos. No bai muchu den depth. Meneer de bisa De diepte? Nee, helemaal niet. Nos ta purba mantene op de oppervlakte. Ja, alleen maar in de positieve. In de positieve. Pero sa bij school, bij studia comunicacion. Conta mi un tico dje tempo ey. E temporada cu mi a bay studia comunicacion, ya, ya mi tabata tin basta edad caba. Ki aña nos ta papiando mas o menos? Caba cu e estudionan basico y tambe ora mi a bay studia na universidad comunicacion. Anto tabata. Un di e kosnan ku mas mi a enkantá mi den mi bida ta e echo ku no aparte di e kosnan negativo ku bo ta deskubrí, pero di tur e kosnan otronan tambe ku bo ta bisa, wèl, e mundu aki ta un mundu inkreibel. Pasobra bo ta bo ta bai deskubrí kosnan ku nunka bo a realisá ku lo tin. Anto e tabata bon i mi a keda den komunikashon. Te awe ku mi ta papiando ku bo aki, mi ta ketu bai den komunikashon. Mi ta kere esei, nos nos no diskutí esei. Dikon? Pastor René, mi ta kere e bos aki na soño, mi ta kere tur bon yu tera fuera bo tende Asina stem mi maos na ta? soño. No, mi bisa maos, mi bisa ora ta na Mas spanta, soño. mas spanta no. Ora Pa mi nos sa ku mi ta bai den e cielo. No, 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 e ta bon manera, ta Ah, tremendo ok. manera. Ora Ernest a kaba ku estudio di komunikashon, Ernest, pasobra esei tabata na unda? Na na Hulanda Ernest a studia esei òf na No, mi a studia Merka? na Barbados. Barbados, Sí, ok, tòg un University, un un otro University kaminda. of West Indies. Ok, anto kon a bai tem ke men di. Poko bia, ta rara bes bo ta tende ku un persona bai studia. Bon, awoki nos muchanan studia den region si, pero Barbados si ta un ku mi kier sa prome bia mi ta skucha ku un hende ta bai. Si, e tempu ei mi ta kere N tabata tin e fasilidat di sèn, anto einan e tabata mas mas komodo, laga mi bisa asina, físikamente i tambe finansieramente, no. Anto einan su bai na University of West Indies, pa mi bisa bo, nos a studia einan komunikashon. Ora ku nos a kaba a keda traha un tempu na Barbados òf a bini Kòrsou? No, mi a bini Kòrsou purá. Sí? Sí, pasobra mi mi no gusta ta fo'i kas. Na dado momento bo ta bisa, bo laga nos keda un ratu tòg no, pero no, mi a bini kas pasobra mi ta gusta bini kas, pasobra na kas mi por kore kaya pa bo. E ta sona. Pero tòg hende no tin e pensamentu ku ya nos ta den Karibe anto ku e kultura lo no ta muchu diferente for di nos òf esei ta e kaso? Bon, e diferensia ta ei. Bo tin ku akomodá bo mes pa bo por kustumbrá ku e kultura di einan, sino bo no ta bai resultá. Esei ta pone ku ya na dado momento ora bo no por adaptá bo mes na e kultura, Bo bo no ta logra loke bo bai hasi. Pasobra bo ta blo keda ta blo pensa riba kas, pensa riba kas, pensa riba kas. I meni pa e motibu ei ama sòru pa ora mi ta te einan, ta einan ta konta. Mi ta kòrda na kas tambe si nos ta papia na telefòn, etsetera. Pero bo tin ku pone bo di bèrdat disidí pa bo logra loke bo bai hasi tambe. I esei a sosodé. Antes ta ta hopi Perfect paso mi ta mi ta super curioso pa sa pasobra ora mi sa e papa tabata man streng con bin el a laga Ernst bai studia toch pafo di cas. Paso e tabata gusta pa su yunan ta inteligente e tabata gusta pa su yunan ta haci cosnan positivo ta bisa mi sabi cu e tabata streng paso cada cos cu no ta cosnan cu ta di caracter positivo e ta rabia cu ne awor mi ta comprende pe tambe no pero un homber cu ta inspector di polis. Ke mende nada negativo no ta bon p'e. E tabata sa i el a pusha nos pa nos logra den nos bida. Anto mi ami ta masha agradesido awe ku el a hasi esei. Pasobra ora mi wak awor no rònt kuantu mucha ta bo ta bisa danki Dios mi ta tin e tata ei. Ku mi ta tin un tata ku esei ku no ta wòri etcetera. E tabata un tata ku berdaderamente tabata dediká su mes na su yunan. Ami ka ta kore den kaya si mi tin ku bisa. Ma esei bo ta tende bo ku bisa, bo tata bai ta kore kai. Si, e ta kore kai e bèrdat. Ta kore kai e tabata un hòmber di di pachanga, no? Pero e trabou ku e tabata traha tambe na dado momento bo tin ku sali, bo tin ku swing sali for dje pa bo por biba. So, si no ta ku problema so bo ta disa. Anto pero ami ta masha kontento ku tur kos a bai na un manera ku a satisfasé no ami so, pero mi famianan. Mi mester mi mama ku mi tata i despues mi kasá ku yunan ku nietunan. Bo sa bo ta mira ku it was worth it. Ya. Ta kere esei ta un kos ku nuene no por kita for di bo manera di bisa pasobra ta esei ta algu ku a pasa den anto ku ta un kos bunita pa pa bo kere. Mi ta bisa ku mi tabata un hende perfekto, un hòmber bon mucha etsetera. Pero pa mi e kos di mas interesante m'a bin konkluí despues ku ta bo tin ku dediká tempu na bo famia. So, anto esei mas. A kaba di studia, a bin Kòrsou, ki aña esei tabata mas o ménos? E awor ki si bo hasi un pregunta ku mi tin ku bai hopi den profundo, ta kuantu aña esei por ta da? Bo ta kòrda no? No, no, e tabata. Sigur den añanan. 70, 80. Laga nos leu mai añanan. Tabata hopi, pasobra ta ta un kos ku mi no ta kòrda. Mi ta mi ta dediká mi mes na dje tambe. Pasobra e ta importante ta kua ai pa mi, sòri ku bo ta pon mi ta bisa asina. E ta importante pa mi pa mi sa kòrda ta kua ai. Pero si mi konta ku mi a nase na aña 49, laga mi bisa na aña 60 i piko na ai. I kon mi ta puntra pasobra ora nos a bin bèk. Bari tempu a pasa. Ora nos a yega Kòrsou bèk, kon e tempu tabata e tempu i kon Kòrsou tabata e tempu ku Dushi. Si? Pa mi. Mi ta bisa, mi ta papia pa mi awor, Sí, no? claro. Ami tabata na Kòrsou tabata dushi, no ta tin hopi situashonnan ferfelu manera tin awor aki, laga nos ta sinsero, tin kosnan ku ta duna bo miedu, tin biaha asta di sali etsetera. Antes den e temporada ei nos tabata sali trankil, komo mucha nos tabata sali bai tur kaminda sin miedu, sin nada. Awendia bo tin ku pensa bon unda bo ta bai i ku si ta bal la pena pa bo bai. Mi no ke husga, pero ta un realidat e ta. Hopi hende ta sa tambe esei. Enta loke ku nos tabata di. Antes nos ta sali nos komo mucha chikitu bai sine nos so. Awor ku mi ta kere tin hopi mayor ku ta laga nan yunan sali nan so bai etsetera. Pero mi por papia di un temporada hopi bon. Mi ta hala rosea ku ta den e tempu ei mi ta traha. Awor ki. Mi ta den un tempu ku mi ta tin ku wak danki Dios tambe no yunan, pero e ñetonan. Pasobra nan ta den e temporada, si, e mundu difísil aki. Mi no ke husga, pero tin kos ku bèrdat ta pone bo para ketu. Ernest a bin bèk for di Barbados. Ernest a bai traha mesora of Ernest? Si, ora mi a bin bèk mi a bai traha mesora. Despues mi a kuminsá traha, mi a traha den aviashon. Mi a traha pa ALM. Despues ora mi a kabi traha pa ALM, mi a disidí ku mi ta bai traha den komunikashon. Mi a bai traha den komunikashon, ora mi a bai traha den komunikashon mi a bolbe bai studia un par di luna, bin bèk. Te awe mi a traha ketu bai den komunikashon. El a bira manera mi mi placer. Pasobra e ta un cos unico, no? No pa e hecho cu bo por comunica cu hende so, pero bo ta sa cu hende tambe. Ke men comunicacion ta dos banda. No, pero mi bisa comunicacion ta bin di dos banda, toch? Ke men di. Anto e tabata bon. Pero awo, entre tanto, m'a entrega, mi no ta traha mas. Ta basta traha. M'a traha mi ke men hopi, anto awo ki mi ke dedica tempo na famia. Na famia. Ernest a bula ku ALM. Unda ta e promé sitio di komunikashon ku ku Ernest a bay laborá? Bo ke men ku ALM? Si, despues di ALM. Despues di ALM? Bo a bay traha den komunikashon, e ta bisa bo. Bo a bay traha e promé kaminda ku bo bay traha tabata na radio, na radio bo a bay traha. Ke bo di? Si, mi sa, bo a bai traha na radio, despues bo a bai televishon, Tele Curaçao, despues Tele Curaçao bo a bolbe bai radio. E men di Tele Curaçao a horta mi for e radio, m'a keda tabata un kos tremendo. Si, tabata hopi dushi bo traha na televishon. E uniko kos ta bo no skonde nada. Tur hende konosé bo riba pantaya. E bo tin ku sòru pa bo ta zuiver. Komportá bo kon nèchi. Komportá bo paso wak si ministernan sa. Anto despues bo bolbe bai bèk radio te ku resien tabata ta na radio Orlando Cuales ku ta un amigu di infansia nos ta un amigu laga mi bisa usa e palabra di infansia pero di nos hubentut ora el a tuma over radio el a bisa mi fe temprano tende ki mi ta bai mi ta bai tuma over radio bo tin ku bai ku mi. E kos nos a grei. M'a traha hopi, nos a traha hopi ai huntu i resien m'a ya mi di no ta basta. Pa bai mi laga mi traha un tiki pa mi mes. E ta un desishon fásil pa tuma, Ernest? No, at all. Pasobra mi ta sinti falta di radio, di komunikashon. Komunikashon ta un área di trabou ku ta masha dushi. Bo ta konosé hopi hende, tin hopi ku bo tin gana di konosé tambe, mi ta franko. Pero e ta un área asina dushi pa di hendenan ku bo ta konosé, di biahenan ku bo ta hasi pa bo hasi bo trabou etsetera. E tabata ta e plaser mas grandi di mi bida den mi trabounan ku mi hasi. Mi ta kere satisfakshon tambe na momentu ku un hende topa Ernest anto e bisa ey mi a skucha abo menta òf mi ta kere esei ta un kos ku ta ku ta yena ruk satisfakshon. E ta agradabel, e ta agradabel pasobra bo sa. Como no ta da por nada, hendenan ta scuchando bo, pero di e otro manda aunke por ser cos cu mi ta bay bisa por zona un tiki vervelu pero e no ta negativo, pero asina tanto hende ta bay conoce bo cu. Bo no tin hopi libertad mas. Ni pa haci cos bon, ni pa haci cos malo. Bo sa, e ta dushi y no dushi. Asina, si mi por bisa asina. E ta asina. Pasobra cuando bo ora hende no conoce bo, no. Bo por studia como ke. Ora nan conoce bo, bo nister, prome mi yega cas nan ta bisa, mi casa ta bisa mi, oh, bo a nister. Ya mi sa dat bo. Ke mester ta e banda nan un tiki menos dushi ku ku bo por bisa? Mi ta bisa menos dushi ku lo bo ta preferá pa nan ta den den e sirkulacion. Si. Ta kere tur hende sa nos ta traha tantu ai na Radio Curom ta hopi ai. Hopi. Paso mi por mi por bisa hopi ai dikon mi mes ta kòrda mi ta skucha komo mucha anto te ku ultimo ai. Ta scuché ke menti. No contra mi ta cuanto. No, pero, pero mi ta kere, mi por conta si, mi ke mi conta. Bo por conté? Mas o menos. Newa con bo verdad. E mester den 30 y pico si. Ke te caminda cu ami por corda y por conta, corda. Silvana na bo se, mi sabi ke. No, ami a bisa segun ami, mi no, mi no tin, no tin prome ki sei, pero mi ta kere ta. Ome na bay. Ah, pasobra awor ki ainda hopi hende ta wak mi nan ta kere 18 aña mi di. Pues si ta. Awor bo bisa kuat aña mi tra. Mi ta rede kos no. Mi ta rede kos. Ana ka pidi ki bo ta kite afo nos. No, laga e dende, laga e dende. Laga nan sa tur loke nos a papia. Mi no ta gusta skonde nada. Esei ta bon. Pero tin kos ku mi no gusta bisa. Esei ta un otro diferente. Pasobra nos tin herensia pa e nan konosé e persona ku nos ta kòmbersá kuné kisas den un otro ángulo, otro un bachi na kon kon konosé sho aki na radio ta papia. Tur e e e presenta e biaha di presentá diferente programa ke manera nos a lubida festival di tumba tambe ta ta un tempu ku tambe ta ta te sho aki su stèm nos ta tende. Ya, bon pero ya bo sali di aviashon bai komunikashon. Esei ta bo hopi na manera bo a bisa bo kaba na. E trabou di ke mi ta e tòg prèt e ALM kaba bai komunikashon kon eres eksperensiá traha den aviashon? So tòg ta un otro un kos? No, aviashon ta dushi. Si? No bia kasi por nada. Ami ta sigur un di e trahadónan ka usa e oportunidat ei mi ke men totalmente. M'a biaha mi ke men na mi antoho. Pasobra tin hopi hende ta traha anto bo tin e posibilidat ku bo ta biaha pa un un prijs masha bon ma nan no ta hasié. Ami si a us'é. Yamer ku mi kasá mi por a bai e tempu ei ta tei. Traha ku hende praktikamente ta un kos ku nos ta hasi tur dia si bo mira e trayekto traha den aviashon. Tabata pasobra mi ta traha mas. Mi ta si mi tabata traha ku hende pero si mi ta mira traha den aviashon bo ta bo ta deal ku hende traha den komunikashon tambe de todos maneras bo ta atende ku hende. Si esei ta un trabou di seriedat definitivamente bo mester komporta bo serio atende hende mi ta kere ya ora mi pensa awor aki si nan puntra mi pa un di dos biaha lo mi no bai pasobra e ta un sistema di trabou hopi hopi serio anto bo mester bo mes mester ta serio nan tur si bo no serio kon bo ta sintra serio ke mende e tabata un pero tabata bale la pena tabata un experiencia grandisimo pa mi anto mi no tin nada di keha tur kos a bai bon positivo bo a konosé hende etcetera por cierto ta dor di a konosé hende den aviacion bo konosé E doño di radio ku a puntra mi, bo ke traha na radio? Mi di, Kende na radio? Bo spanta un ratu no? Mi di, Komo ta bai traha na radio? Ora mi tende ku hende ta papia na radio mi bo si ku Anyway, pero mi a take it. Mi a bai, anto el a resulta e kos di mas impresionante di mi bida. Tabata. Ta e e eskoho di mas agradabel ku mas tempu, ya. Sigur, sigur. Tin ora e kosnan ta pasa e manera ku ménos bo ta pensa, manera bo splika, a resulta, ora resulta na radio sin pensa, tin un manera bo por bisa práktikamente no usual, pasobra normal lo bo a solisitá. Si dado kaso e lo no a bai resultá na radio, si e persona no a serká, e lo a sigui den aviashon òf. Ke tu bai? Sí. Sí, pasobra ta un trabou masha dushi mi no heo. Ta un trabou masha dushi, ma no bisa bo ta konosé hopi hende, anto hopi hende ku ta pega riba bo. No a hacer por e. Hopi hende ku ta bin na mes ta bin riba bo, no. Ta e ta un tipo di trabou mi no bisa bo, no. Wak, hopi hende ta. ta gusta ku bo. Mi sa ku nan gusta bo, pero Pero nan bo gusta ku bo. manera, e Si, manera, wak, si. e tramento den uniform, ku strepi, ku kos. Bo sa Ta tin un kos kuné. Si, tin un kos kuné. E ta atrae hende. I e trabou tabata dushi. E tabata dushi, mi ta biaha manera mi ke kasi por nada, pasobra nos tabata haña deskuento, mi mi ke mer, Mama konosé mitar mundu, danki Dios pa ela. Esei ta bèrdat, mi tin mi paninga. Anto, ke men e tin su partinan hopi positivo. Anto, den komunikashon tambe ta hopi pasobra bo ta keda na altura di tur loke ta pasa, no aki so, den mundu. Anto bo ta haña hopi kontakto ku hende tambe ora bo ta den komunikashon. Ke men nan tur dos, tur e dos bandanan ta ta kosnan ku m'a enjoy, m'a enjoy. Awor ku mi ta sinti manera falta di traha, pasobra bo stòp di traha. M'a disidí ku mi ta stòp di traha, pero ora bo traha hopi aña asina, bo ta. En nu? Sí, mainta ta habri, bo ta bisa, oh, bus, straño, e ta straño. Pero. Ah, what can we do about it? Sí. E ta bon, e ta bon. Mi ta contento cu mi por a realisa tur e cosnan ey. Mi ta contento cu mi ta tin e oportunidad di por a studia pa por a traha. Awendia bo ta mira hopi mucha cu no ta dedica nan mes na eseinan. E cos ta preocupa mi. Ora mi wak nan, danki Dios den famia nos tin e suerte cu ta bayendo bon te ainda. Anto, ya, bo ta bisa dicon straño con. Ku sierto periodo di tempu e muchanan ta diferente of e tempu ku nos tabata mucha. Mi ta bisa ku nan ta malu, pero bon bon tambe ta otro. No spera nan ta tende oki pa nan rabia. Televidente bo ta den bo programa Herencia nos ta ban pa un break, dus nos ta bek mas. Nos ta bek den Herencia awe nos ta kombersando ku señor Ernest Willems. Mes a skucha kaba den promé parti, el a bai studia, el a studia komunikashon, el a traha den aviashon. Anto nos ta ban e parti ku por ta hopi hende konosé òf sa, pero tin tambe ku no sa, ku aparte di tabata traha den e parti aki, e tabata músiko tambe. Bo ta músiko tambe, òf no? Kompositor. Mi ke mester tambe tin un kos ku nos tin kòmbersá riba dje, paso ken no konosé. Ora nos tur ruman ken pas descansa George, no tur hende sa George tin bunita bos, nos tur ta kòrda tur e kansionnan di George. Anto ku hopi bia e ta kanta kantika pero bo sa nos no ta para ketu ken a skibié na e unda el a bin. Anto den e kaso di George mayoria di nan nos komprende ku ta e nos a skibi nan. Ane bo di. Pero nunca mi mes no tabata kier a bin dilanti pasobra mi kier a duna tur e credito na e. E ta e artista. Let it be what it is. No mester pa nan bisa ta mas skibi etcetera. Pero gran parti di e cancionnan cu el a graba anto la bo ta asina no. Sinta tur ta ama compone. Si, ta berdad. Con si ta bai? Oh, ba ba. No, mi ke no, pero Ba mi ke descubri mi. Sí, pero mi ke men ta pesey nos tin programas ke pe nan Sí, sa. sí. Pasobra por ta pensa, por ta cantica no existente, pasobra ora bo si tambe tin cu e cantica no existente, Sí. cambia melodia, cambia letra, nos ta cant'é. No. Pero den e casonan ki ta cancionnan Si, mayoria autentico di nan skibi. cu el a graba ta ama componente. E skibimentu pa George kon si tabata bai? Tabata bai pasobra ora bo ta tin e trabou na radio tambe. Kon tabata ki ora ta skibi? Pasobra mi ta gusta tende musikonan konta kon nan ta skibi. So ta masha variashon di momento mi ta skucha. Tin ta bisa bo bo sa ta den soño, otro ta bisa bo ey mi a kòrda un pida mi a skibi, tin ta bisa bo no den un dia mi a sinta skibié. Den kaso di kanshonnan di George kon si tabata bai? Esei lo bon kere. E ta bai sigui, Ey Charlie, tende aki, mi di ku graba. Ki ora bo ta skibi? Asina. Sí, mi. Anto, mi di si, da, ni paga bo ta paga. Anto, bo, mi sa mi ruman, mi stim'é, mi ta kere, ainda mi stim'é, ainda kende. Anto, bo. Mi ta kuminsá komponé ora ei. Anto ora nos ta kla, nos ta bai studio, nos ta graba. Anto mi ta enjoy e hecho ku e ta kantando mi komposishonnan. En ta ku ta tur kanshon, pero si di dies, nuebe ta di mi. Esei ta bèrdat. Anto George tabata un ruman ku ta manera karapata riba mi. Kalke kos Silvano por bisa mi esei. Pasobra el a hinka mi den e pida ke hoki, el a e konta. George no tabata kita fo'i mi tras. Increibel pero berdad. George tabata ruman mas chikitu of mas grandi? No, e ta mas chikitu, e ta di dos. Ami tabata mayor, e tabata di dos. Mas chikitu ta esun ku ta hasi druk awoki na ILM ei. Na aeropuerto mi ke bini. Oscar. Si, pero asina ei. Pero George, ku minister, George. Charlie, bo ta oké? No, Silvana, konta bo, konta bo. So, ami mes bo konta, pasobra e kos ta emoshoná mi. E ta emoshoná mi. Bèrdat. Anto kon a ta pleita den studio? Aha, pleitamento den studio, dikon? Esei, bo no tin mester Pasobra, no, pasobra mi ta e puntra, ta tur bias di e ta di akuerdo ku loke ora skibi, anto afe ta bisa, no, bo sa koke mi no gust'é, kambi'é. No, lógikamente, si. Si tin un kos ku no ta gusta, e ta bisa mi ku no gusta. E Charlie, e koki no, esaki si no, sa ke por. Pasobra Charlie ta yama mi ori. Tur tempu e ta yama mi kè kè, pero ora nos bai den diskushon ta Charlie. Ya mi sa kuantu ora tin. Charlie no, e koki no, bo por kambia pila. Mi ta bisa hasié bo mes anto no. Dikon bo mes no hasié? E ta bisa mi so hasi fati bo. Bo bo ta hasié òf bo no ta hasié? Mi yo no stema mi di Joy, mi emoshon ta subi homber. E cosa ta un di cosa di mas duro, un di sla di mas duro ku den mi bida. Ora di George bai. Pero mi ta kere Ernest el a el a mustra tambe di ta un un persona hopi kerí, hopi stimá pasobra e manera ku te ku dia djawe mi ta kere un kanshon di dje zona tur hende ta kanta, tur hende ta kòrd'é, tur hende ta bib'é. Ke mende mi ta kere abo komo kompositor bo tin mag di ta orguyoso di a traha komposishon asina bunita ku te awe apesar ku e no ta meimei di nos mas nos ta disfruta di su su piesanan ku abo a skibi. Enton mi ta kere Kòrsou na su deber tin mag di sa ku ta bo ta e outor di e bunita piesanan aki. Bon ya, mi ta di akuerdo ku bo pero ami no tin mester di e komo ta bisa e. Bo mami emocional pa mi por pensa. Mi no tin e recomensa e e reconocimento ei. Pasobra mi mes tabata canta tambe. Dus mi no mester di reconocimento tur cos tabata p'e. Dios tabata un ruman cu mi no por olbida nunca mi vida. Mi sa niu. No ya. Bon laga nos ban otro capitulo. Pero mi a comende cu ora nos ta toca tambe. Awor. Toca radio. Bo. Instrument. Si bo. Mi ta toca mi ta bo mi ta mi ta bisa toca. Toca dof of ya. Den mi concepto toca ta hendenan cu ta haci cosnan perfecto perfecto. No mi ta mi ta move riba piano mi ta move riba kitara riba drum riba bas. En fin, mi diferente instrumento mi por tofer ku nan. Ah, tover, ah, ok. Sí, mi ta tofer ku nan. Anto ora mi ke pa nan komprendé ku ta mi tin amo, mi ta kanta pa nan. Pasobra esei sí mi ta mas. Sí, pasobra kantamentu mi ta kere nos ta diskutí ku e kantamentu mi ke men tei. Awor, kon ta ku e grabashonnan internashonal? Pasobra esei tambe ta tin, òf no? Aki esei, Luna, ku a keda grabá. Sí, Luna. Bo bo korda mi bo. Oh, bo bo sa no manera si seña di di ki No, plan ami bo sa tin ku di. wak Anneke, sí, te ku ami tin wak mi Ah, bo tin kamarógrafo wak de Anneke, bo si. di ku oye bo tabata Silvana, ta un plan No, bo mi sa tin di. ku wak ora si ka Anneke tambe. Ah, bo, ok. Pero konta mi dje sea, komo ku bo spi konta mi di ki di e e e Luna ka ser grabá internacionalmente. Luna. Bo sa e ta emocional. Luna tabata di un relacion cu mi tabatin. Ora bo e tempo mi ta conoce bo. E tempo ei tabata un otro amor cu mi tatin. Anto ya el a bay. Anto combina pa colmo den e tempo cu George tabata sinti dje boy tampoco no. Ya, tur e kosnan tabata asina emoshonal. Anto den Grupo Galé. Sí, pasobra mi ke menta ku ken ku ta grab'é tampoko. Mi ke menta ku un grupo di taya. Un grupo internashonal. Sí. Grupo Galé. Grupo Galé, sí. Nan a keda masha, masha kontentu, enkantá ku e kanshon. Anto, ya, podisé ku mi a sigui ku nan, mi tambe ta na nivel internashonal, pero. Bo sa tin bia mi ta haci un cos and that's it. Asina manera mi no spera cu mi a explica bo ke un diki bon. Awor. Pero bo pa mi por repiti te seca sorry. Despues cu George sinta den mas mas mi sa ke a pasa mi. Para sma kisas si. Ki banda ta rabia un tiki cu mi pero ya. En ta comprende bo. Bo ta bisa bo tin un don cu Dios a duna bo. Anto bo no ta us'é mas. Pasobra kada bes ku mi ta bai bai den e direkshon ei, George ta bini. Anto e kos ei ta duru, pai, ta duru. Anto esei loke mi a disidí ora, mi a bisa bo hoy, mi a disidí di graba un CD di kanshonnan pa mi gradisí Dios, etcetera. Pa mi kanta, awor ku mi ta kanta den iglesia, esei ta e kos di mas grandi i mas presioso ku hamas mas den mi bida te ainda mi ta hasié. So nan mi ta puntra nos awor aki nos tur sa ku nos ta kanta kantikanan religioso, kantikanan anto ku ta eros mes ta skibi nan? No, gran parti di nan no ta ami ta skibi, pero mi a skibi algun si, algun si. Pero pa mi e ta importante pa ta ami bin dilanti. Dilanti ta ora mi ta kanta kanshonnan pa alabá Dios ta pa di bèrdat mi ta alaband'e. No pa mustra hey ai por kanta, ai por komponé etsetera. No, no. E momentu ei ta e momentu ku mi ta alabá mi Dios. E ser. Ku tin mi awe te na bida, ku tin mi kontentu ku mi famia, ku mi por sigui konta bo nochi ta sera nos ta kaba. Ta e kos di mas bunita ku a pasa mi den mi bida ku mi a entrega mi mes na Dios. Sigur mi ta spera ku tin hopi hende ta pidi aki, paso di bèrdat. Hopi bia ora mi tabata mas yong, laga mi bisa asina, mi tabata ai ku e kèns hòm ka Dios kiko. Bo sa bo ta muchu, bo ta mas hoben no nada Dios. Anto ora mi a yega na e fase ei, anto atrobe mi tin ku duna kredito na mi kasá, na Silvana, el a pone mi riba e kaminda korekto, ku hamas lo mi bafo di dje. Pasobra si tin un kos grandi den mi bida ta esei ku mi a logra di rekonosé bèrdat e bida kristian. Mi ta kere ta sigur un parti hopi bunita pa esnan na kas ku kisas no tabata sa òf por ta no ta komprondé henter e kos rondó di dje, pero ku ta un bon momento ku nos ta splika esaki tambe i ku. E produccionnan cu nos ta haña di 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 cancionnan bunita di di unda nan ta bini anto con ta ke siguiendo e produccionnan pasobra tin pensa di sigui graba mi ta mi ta kere cu ta un son to ta cla. A ver, wak siempre tin ke decepciona bo, paso wak e banda. E banda ta encarga cu e cosnan ei, e partinan ei, ta Silvana ta encarga cu eseinan. Anto e por bisa bo, bo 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 tin mic? E dia ta papia, e ta papia, no. Dus ja, konta mi numa. Sí. Na kaminda. Abli? Na kaminda, den futuro. Bene, nos ta na kaminda. Den futuro, ok. Sí, Dus nos keda tin keda pendiente, pendiente, sí, keda sí, den pendiente. futuro Próximamente serkano, nos sí. lo tin un preciosidad atrobe di CD. Obviamente atrobe dedica na e bida cristian. Pasobra ta einan mi ta, mi no ta desvia for di dje. Anto mi ta spera ku tur nos amantenan di bon músika lo hasi uso di tin e disko ei, e CD ei i. pa nan tuma na serio e mensahe di kada un di e kanshonnan i ku e kanshonnan lo impaktá nan pa nan tambe kana e kaminda ku ami ta kanando ke Dubai. Pasobra ta bon pa nan komprendé ku no ta no tin nada robes. Esei ta bon pa nan komprendé ku no tin nada robes. Al kontrario, ku hopi bia bo ta, manera nos a un bunita splikashon tin, hopi bia bo ta den edat hoben, bo ta bo no ta wòri ku sierto kosnan, bo ta neglishá sierto kosnan. Anto tin ora Papa Dios ta bisa bo, Ami ta Papa Dios ta, mi ta bai mustra bo un ratu ken ami ta anto rei. Ta tur kos tin ku bai plat. Pero ora bo mes tin ku bai entrega bo mes na esei, e ta priva bo bèrdat di hopi kos ku komo hóben kanando pa bo bira adulto, na dado momento bo bisa, no, eso mi ta pèrdè tur e kos na e hòmber. Pero bo tin ku realisá e loke bo ta pèrdè ei ta pone ku bo ta gana muchu mas di loke bo a pèrdè. Anto esei mi ke pa nos hendenan nos nan a realisá. No tum'é komo si fuera Hesus ei, amo, nan ta bai kuminsá bisa mi, amo, mi tambe bira pastor, mi tambe bira kiko. No. Realisá ku bo bida ta un bida di bendishon. Bo ta bendishoná, bo ta sirbiente di Dios, e Kreadó di hende, di mundu, di ki mas, ami sa ki mas bo. Anto esei, pa mi tambe e tabata difísil den kuminsamentu, pero Dios a manda un pastor den mi kaminda. Tin un shot riba dje ku Awor, awor No, no, berdad, no, mi ta, mi ta. E ta rabia ku mi, enton e bisa mi ku si no otro bia ku mi yama e no ta, e no ta Ay, no, e ta rabia, bisa ta bisa bo, e ta rabia. E ta rabia, su koi rabia ta mi ten. Su koi rabia ta daña, daña. Anto no empieza mas pe tampoco. Ke men di, koi ke ta bisa? Parti ta spanta bo. Pero no, asina ne. Pero mira, nos tin un bida contento. Mi ta alegre semper, etcetera. Pero mi ta contento ku mi por a cambia, berdad. Di e bida ku mi tabata biba pa esun ku te awe mi ta biba. Danki Señor, danki Señor. Mi tin ku gradisí Dios semper pa esei. Mi ta kere ta un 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 paso ta ta un kombinashon mi ta imaginá mi basta fuerte bida di traha na radio bezig ku yen otro kos ku ku farándula keseinan. No, tòg no, tòg no, no. Pasobra manera mi ta bisa bo no, na dado momento bo ta pone tur e kosnan Ku ta negativo un banda. Traha den radio, traha den músika no ta nifiká ku bo tin ku bai hasi kosnan ku ta negativo. Al kontrario, bo tin ku hasi purba a lo ménos impreshoná esnan ku ta skuchando bo na radio di bisa e e hòmber e gai ku warda nan dere ke por bira asina mi tambe por bira. Anto nan ta bo sa ku tin mas topa ku hopi hende ku a bisa mi Ernest danki pa a pone mi kambia mi bida. Kos serio mi no ta gaña. Anto e kos ei ta bo ta sinti un kos ku mas sirbi Dios. Nan ta bisa mi, amo danki Dios pa abo ku bo a kambia mi bida. Pasobra si abo por a kambia, mi di mi tambe por kambia. Asina bo nan ta papia e kos ei no. Hopi hende no ta komprondé, no ta komprondé, pero mi ta kere ku ora nan dal e stap di sali for di e e area ei, nan lo bin bisa mi bèrdat, amo bo tin rason. Bo sa no ta un no ta un cambio hopi grandi. E ta un decision tambe propio, no? Si, e ta bale la pena den bo bida. E ta bale la pena. Bo no tin cu sconde mas, bo no tin cu gaña mas, bo no tin cu, no, e cos ei ta un di e pasonan di mas grandi y mas importante, mas influente cu mas den mi bida. Danki Dushi. Si. Sí, sigur. No, mi ta kere si ta na su lugar cu bo por hende comprende tambe Ernest dicon y con e cos ta bay. Manera nos ta bisa E no ta un kos ku mi ta magina mi djawe mañan bo ta lanta si, pero ta un kos ku bo tin ku bai tiki tiki drenta pa bo pa bo sinti bo mes kómodo pa hasié. Sí, i den e eranan difísil ku nos ta bibando, ami ta rekomendá nan tur bera tur hende, wak, buska maneranan di kambia bo sistema di bida, di biba. Anto lo lo bo bin realisá balor di bida. Ku bo a pèrdè hopi ai. Balor di bida ku bo a pèrdè durante hopi ai. Mi ta bai mas den pasobra den profundidat i mas pasobra nos no bin pa papia di kristianismo. No, pero ta bon pa nan konosé i sa tambe, pasobra nos hopi bia pa kolmo eros no ta na na radio mas dia, pues bo pende pensa ok kiko a pas'é òf no, ta e echo ku. a disidí ku ta dediká tempu na famia i tambe e manera di pensa tambe a kambia. Awor, mi ta masha kurioso pa sa pasobra ta masha trempan nos tabata skucha bos aki na mi 95. Kon e kos di ta bai? Ta kuantu ora nos tabata lanta? Kon e preparashon pa e pidi ta bai? Masha tempran men. Sí? Sí, mi ta mi ta kuminsá traha shetor di mainta fen mitad di seis na yama lanta kaba kuminsá rèk drecha. Anto si mi no lanta men mi tin un wèker Un bibu. wèker, sí. E wèker e ta un wèker humano. E ta lanta mi, lanta bo tin ku bai traha. Anto mi mi ta bai mi ta lanta semper. Nunka mi a yega trabou lat, semper mi a hasi mi trabou. Mi ta kere komo mi ta spera anto. Ku m'a enkantá mi doño di trabou, mi ta spera ku m'a enkantá e hendenan ku mi tabata traha p'e, hasi e trabou p'e, laga mi wia mes. Hopi di nan mi ta topa nan ke pa mi bai bèk. Dikon bo ta bai bèk? Purke mi papia ku Orlando pa bo? Kiko? No por, no por, no por. Kon nan ta bai asina? Sí. Pero ya, tabata e mihó temporada di mi bida, mi ta bisa sinceramente. I pa e temporada ku ku mi por a afektá otro hende mi semper mi ta pidi nan pordon. Sí, pordon. Pasobra tabata tòg un ku mi men ta lanta trempan tin ku buska notisianan, hasi notisianan ke men di ta tin un preparashon promé ku shetor bai den aire ku ami ku ta sende mi radio pa mi skucha ki ta e pasa awe òf kiko tin awe, skucha horóskopo, skucha E notisia ta tin un preparashon ku ta tuma lugar kiko un dia promé òf ora e ora meinte i kon? No, un dia promé. Na mi sa! Ya, e e te esei mi ta mi ta purba wei di splika bo tambe no. Kontinuamente bo ta okupá di prepará bo forma di biba, bo tin ku keda mantené pasobra bo ta un ehèmpel tambe pa hopi hende. Anto den Den e tur e kosnan ei ku bo ta hasi, tur e lokenan ku bo ta bai hasi tambe ta ta bin dilanti. Anto manera awor aki mi ta kere bo bisa bo kaba pida pida nos ta okupa awor aki pa bai trese un di dos kompakto. Si? Ta bèrdat? Si? Bo. Ok. Punto mi manager. Si, si, mester ta konfirmá e kos. E manager aki e ta un bon manager, no? Si, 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 si. Salvador. E ta tur den un, no? Pasobra e ta, e ta e persona di sosten, e ta e, e manera ta bisa e baranka, e ta e manager, e ta esun ku ta kuida, esun ku ta, ku ta sòru pa tur kos kana bon. Tur kos, tur kos, si. Dikon bo ta skonde tapa kara? Bo ta tapa kara? El a bisa no molesti'é, el a bisa. No, no molestia mi. Dikon e ta bisa ku ta molestia? Ta molestia di nan? El a bisa no ke sali ke men di ku ora nos tin ku a mas splika hopi bia nos tin e ferry nan mi ta yama nan basa esnan ku ta si djis ku nos ta suspira manda e sufleuse korekto pues nos por keda pendiente den transkurso di tempu pa un otro produkshon Bo ta wak e ora mi tin ku bole bai a banda. No pero nos ta bisa nos kaba no pero nos ta keda trankil nos ta keda nos ta nos ta Awor ki nos ta, mi por bisa nos a kuminsá, pasobra en bèrdat e no ta kuminsá, pero awor ki mi ta, si mi ta, awor ki mi ta trahando riba e impreshon di kiko lo bai ta impreshonante, no únikamente pa e oyente, pero na promé lugá pa Dios. Esei e mester impaktá Dios, anto ta fásil pa bo impaktá Dios. Anto ora mi ora esei ta ok, let it be for the people. Ya? Bo komprendé? Esei ta e kos. Ernest, tempu ta bai masha lihe, kombersashon ta dushi, pero manera ta bisa na ingles there's something cooking. Bo a komprendé ku e stem aki nos ta bai skuch'é den futuro tòg? Un bia mas. Bon, e stem aki bo por scucha semper, fe dje awor aki ta dje mi muri, pero. Na radio, Pero na mi mi ta ser come den ingles, specifico. kiko men something cooking? Something tin cos ta cushina den wea, na bon papiamento, Ah, si. si, bon chico ne. Pero, bo Un ke men. noticia, un, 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 un cos cu ta, en ta full forma ainda, en cabe tota, manera nos ta bisa, en cabe Bo tota. ta entrega mi, no? No! Tin un Bon, cos ok, cu tote. na mi entrega, na mi entrega. Ok, si nos ta. Awor aki trahando riba un CD nobo. E CD ei. Pero. Pero banda di si, banda, wara, banda di CD tin un, tin un, tin un carne sa, un, un funchi. Ki kushina ei? Keda pendiente. E, e, bo. Sta e puntra, m'a comprende. Si, paso, si no ora ta bai laga nos. M'a comprende. Keda pendiente. Awor ku hende nan por, bo, ami no, normalmente ora ku mi sa keda pendiente mi ta bira contento. Paso tin kos na kaminda. Bo wak, keda pendiente, e problema di keda pendiente ta bo por ta keda pendiente kòrtiku, largu òf hopi largu. Awor. Ata ki kòrtiku, keda pendiente. E ta, ok, bo, nos ta keda pendiente. Manda e bo? Ok, nos ta keda pendiente kòrtiku, kòrbo. Danki, danki pa konfirma òf ya, no konfirma. Mi ta spera mas desapuntá bo, pero djis. Keda pendiente. Keda pendiente. Ok, esei ke men ku bo tambe televidente tin ku keda pendiente. Nos ta haña un pida, nos ta haña ke lèk masha kos, pero nos ta haña djis un pida di sa ku keda pendiente, nos ta bai skucha bos aki den futuro serkano, mi ta spera nos ta ban skuch'el den un otro konteksto, mi sa en ke bisa masha kos, pero en todo kaso keda pendiente, e CD tambe nos keda pendiente p'e sigur ku mi no tin duda ku ta bai ta un tremendo produkshon ora ku e haña forma, ora ku e ta. Riba merkado pa nos skucha pasobra e bos aki mi ke men di ta un bos ku ainda tei anto mi ta kere ku nos mester por sigui skuch'é tanten ku por. No, mi ta spera nan ta bai tin un eleke no. Ya e bos ta keda bon. Anto nos por hasi tur loke nos por hasi ora ei. Wak, tin bia no tin kos no mihó bo no antisipá nan. Mihó bo papia adelantá nan pasobra bo no sa ki ora. E ta realisá. Anto ta p'esei mi ta kere, mi ta primintí bo ku ora e kos ta na kaminda, Silvana ta yamá bo i bisa bo. Bon. Mi ta kere. Ora bon, mi ta bis'é públikamente aki, mi bo faya. No, mi ta kere, no, Silvana tene di su. Mi gana mal fama. No, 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 e tene di su palabra. Mi tin sigur ku ora ku ta asina leu mi ta, mi ta spera su yamada. Tempu ta bula masha lihe laga nos, mi sa ku kombersashon ta dushi pero e nos masha masha danki Un pa e placer. tempu. Nos tin ku yama un danki tambe na nos hendenan di Porto ku a habri nan porta pa risibi nos. Masha danki pa esaki. Anto nos keda pendiente, mi ta kere na nomber di Kòrsou Kompleto danki pa tur e añanan nos por a disfruta dje bos. Un penshun bo mereci pero ya no mi ta bien ta kere mi ta bisa no mi tur hende ku ya nos ta sinti falta di e stem pero Pero no nos ta keda pendiente. No pero no tene kuenta no karbon bo no stop nos ta e papia. No pero mi ora mi sende radio ta. E ora bo ta sinti mi falta dushi. Si. Televidente esaki tabata tur kos te proximo okashon den Herencia. Ok danki.